nagragsak to inton umay ti Apo at danto dakkel arag o kadagiti sa santo agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan iti daytan tunga aldaw adda aktumet ijay no kayat dak asaraken agsagana kay itan agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan saan nyo nga itungtungwa ti inkay panagsagana gundaway yu amin kita saan ton madamdama agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan bunggunayo isuddaken no ti Diyos tin kay denggen ngem no saan yu apatchen dusain kay lakamen agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti amin ana isalakan agsasarak kay tuig jay ruangan ti napintas a syudad inton dumteng ti agsapa kadagiti